Швыщымта бзита, Хвду Забау ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ, абар ауи апны йхъаду. Абаза къральыгӏва драматеатр «Ауагӏа амхӏаджьырква рыщтала» хӏва йызхьзу апьеса шӏыц йадырпшытӏ. Гвымкыт абзазагӏв, айсра йгьи анхара ветеран сквш 100 лырхьапӏатӏ. 71 сквшы цӏытӏ Сталинград айбащра апны хӏырква айгӏайра гӏатрыгыщтара. Февраль 2, 71 сквш цӏытӏ адунейла йыгӏвбахауа айсра апны змагӏны дууз йгьи рахӏа йчвгьаз айбащраква йрылапхьадзу Сталинград азабакӏрала хӏырква айгӏайра гӏатрыгыщтара. Агӏвычӏвгӏвара рхъмаштылра багъьата йгӏалахаз, щарчӏварала йырчвыз, зджьара йгӏанымхауа йымчыз Сталинград айбащра абашта айсра ду атурых апны йазалху гыларта акӏытӏ. Йауа ухӏвузтын, ари апш айсра чвгьа ауагӏа рбзазара апны йгьгӏанымшасдзарызтӏ. Сталинград, ужвы хӏызту азаманла Волгоград, анамыцакви ауат рмурад гвымхаква йрыцызкӏуаз архъвкви июль 17, 1942 асквш йагвыквсуа йалагатӏ. Уызхъадата ауат рпахьла йгылаз зыурылагьи зганлагьи йдуу Дон дзыгӏв гӏакӏра акӏвын. Ари гӏарыдахӏвзырквын Совет Союз аквта арайонкви Кавкази йрызбжьаз амгӏвайсгаква рныкъвара гӏашӏыкӏхушын. Йащтагӏайуата анамыцаква Кавказ злабайу адгьылпша майрата йазыгӏадзушын. Ауаса анамыцаква рмурад пӏайква гьгӏарыдамхӏвтӏ, ауат Совет Союз афырква рапшӏагылтӏ. Хӏайсыгӏвчва рхъа йамайчуата уахъгьи тшынгьи алгъачӏи асабийыла рща дрычӏвауа агъа йабакӏуан. Сталинград айбащра апны псыжв йтыцӏта йшбхӏваз апшта 39 уагӏата йалан. Хъацӏара ду гӏадырбатӏ. Ауи апны абашта айсра апны асквш 1943-хауа йгӏарыртатӏ 16 медаль «За оборону Сталинграда». Ауи айсра ъадзаквшуз йгӏазыртыз хъацӏара ду гӏазырбаз ракӏвапӏ. Уацӏыхъван ауи апны рхъагьи щтӏарцӏатӏ, 11-гӏв йалацӏтӏ. Арахьарат гӏацапахтӏ, йгӏацапахызтӏ хӏва зымгӏвагьи айсра ацӏыхъвадза рхъа щтӏарцӏатӏ, йгӏайхыз 23-гӏв ракӏвапӏ. Ауаъа йангӏацапахта йчӏвата йанырхӏвахуаз асхъан хвабыжта хӏаргьи хӏчӏвата хӏрыдзыргӏван, хӏсаби-сабита ухъахвква лагылуа, учӏвыуа, ауаса йгӏархӏвахуан, даргьи рхъадаква кӏадырщуанта, рылацква хӏдырбарнысгьи ртахъымкӏва, ауаса уахъгьи тшынгьи йхӏчвалапӏатӏунта, асабагьи хӏхъацӏгылата, аныла закӏ гӏагвжвауа, арыла закӏ гӏагвжвауа, ауи ауаса квайчӏва хан адгьыл закӏгьи уымбахуата айсра абауаса айбащра алгатӏ, йхӏватӏ Малхӏваз Мухӏамад Замахщари йпа йангӏайхӏвахуаз асхъан. Сталинград айбащра йалата абаза уагӏахъа рпачва щарда гӏвайсытӏ, йаладзыз рпхьадзарагьи гьмачӏым. Июль 17, 1942 асквш йгӏашӏарышвта февраль 2, 1943-дза ансимшы афашизм йапшӏагылата йайсыз айсыгӏвчва квырмыш ду рзыхӏчпитӏ. Ауат йгӏадырбаз ачхӏара, ахъацӏара, афырра абзирала Сталинград агӏархвитхра цхӏата абашта айсра ду айгӏайра йазалтӏ. Аджьба Кьанжыла, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль 2 сквш 100 лырхьапӏатӏ Гвымкыт абзазагӏв, айсра ветеран, анхара ветеран Хвби Назыкь Хӏамид йпхӏа. Лъахан бзидздза назцӏыз ахӏба лысквшква йгӏарыквхта дджьгарркӏвапӏ. Лбзазара апны йыншаз агӏаншараква лсабикви ауат рсабикви йралхӏвхитӏ. Швапха пшдзата йгӏадзынгылуа абанпара дырзалуа лымшква налдаситӏ. Хвби Назыкь лбзазара мгӏва майрата йгьузыхӏвушым. Ауи асквш 1922 Гвымкыт апны дйытӏ, дсабийыркӏвата лаба дылхъышвттӏ. Ари азаман йгӏадзынгылыз ауагӏа рщардагӏв рапшта абзазара ахӏахьара ласдзата йлылалхӏватӏ. Апхӏвыспачкӏвынчӏва ахӏбачва дрыцта чва лхуан. Ачвагъвара йаныгӏамтаз ачвква ршӏа лымата архъа апны дрыцчвагъун. Лаба дшхвыцыз дырщытӏ. Ауи агӏан хысквшакӏ, пщысквшакӏ дыртазарын лаба данырщы. Ауи амщтахьла Кӏьычаргӏа дыртацын дгӏаджвыквырцахын асабиква лыквырхтӏ, лыпщыгӏв сабичвагьи. Ари рыцӏа дайцӏбата лгӏвахщчва ахӏба и раща. Ауаъа йшнуз йнахъв-гӏахъвымца йаран тахӏа дцахтӏ, Кълычргӏа дыргахтӏ. Ауи амщтахьла ауи апны йнахъв-гӏахъвымца йазцӏгӏумца лсабиква гӏалыдылкӏылхтӏ. Ауаъа Кӏьычаргӏа рпны йгӏарахвхын. Аколхоз дынхауата Назыкь унагӏва днашылын пхӏа длаутӏ. Ауаса щарда йацымбзазауата йалыцӏхтӏ. Дукӏ йнамихуата абышта айсра ду гӏалагатӏ. Абар Хвбиназыкь анамыцаква рыр хӏшӏналъа апны йапхъахауата данрынйа шгӏалгвалашвахуа. Ашкол, хъахь ашкол йгӏащардаз анемецаква. Асовет спарк азгара сцан. Съацаз сзгӏадзаз алыгажв абазар срычхӏашиуашын сцан. Справка хӏва сцан. Справка хӏва съацаз анемецква йгьата асовет йхвыргылан, ауаса сызцаз ахъацӏагьи дгылан, акӏьырбан дхвыргылан. Уже ауи гӏайархӏвитӏ анемец начальник, Бежанргӏа рычкӏвынкӏ. Ауи гӏайайхӏвитӏ: Уара уыс гьумам ара апны, адны усихӏватӏ. Работающий, кӏо, чвагъвара усихӏватӏ. Цӏира, ауи гӏайайхӏвитӏ, ргӏацӏира, чвагъвара гӏвырс усихӏватӏ. Цӏира, йхӏван, мамо, йхӏватӏ. Са кӏара сыхьи сгьзыцушым, йхӏватӏ. Уцуштӏ, йхӏван, сыгьзыцушым, йхӏван, анемец ищтин, цӏира йшапӏцӏагылаз ашвокь гӏайахвын, ас йчпан, цӏира дгӏайайхсуашын. Ауаъа хӏкыт хъацӏа председатель джьмакъвылква дырчӏвын, ауи днадзан ашвокь гӏайкӏын дгьймыршахтӏ. Шабыж кӏара гӏбатӏ, шабыж кӏара гӏбатӏ. Ауи асхъан збаз ауагӏа, Аллахӏ уачхӏвыхьча йгӏбатӏ. Абараса анамыцаква лхъмаштылра йгӏалахатӏ Хвбиназыкь Хӏамид йпхӏа. Айсра амщтахьла ауи йгӏванхауата гвнагӏва днашылын хвгӏвысабичва лаутӏ. Лкытлагӏвчва дрыцта аколхоз, уадыргӏвана асовхоз сквш щарда дынхатӏ. Айсра ветеран йгьи анхара ветеран медальква гӏалквнадыргатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ сызхъмаштылуа. Лъаханкӏ назцӏыз агӏвычӏвгӏвыс йыла йыцӏсыз гьмачӏым. Хвбиназыкь йахьантаз азаман дгӏацӏцӏтӏ, айсра рыцхӏагӏара амагӏны лылалхӏватӏ, акъраль абзазара гӏащаквыжьхра лкъару алалцӏатӏ. Сквшыжвкӏ назцӏыз ахӏба пшдза йылзыхӏтахъпӏ лызгӏвадара багъьата лсрикви ларгванкви рбзибарала дкӏвыршазларныс. Аджьбакь Анжела, Харченко Руслан, Къадыщ-Черкес, ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахьла ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» со 2 по 6 февраля в Доме предпринимателя, город Черкесск. Вход с площади Кирова. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Йагӏвсыз амчыбыжь Москва къала апны апхьагаква ргӏвра гӏацӏщтырта «Просвещение» апны наука-практика конференция акӏвшатӏ. Ауаъа далан филология наукаква ркандидат, Къарча-Черкес Республика рыпхьагӏвчва рдырраква йаладырхӏауа аинститут анхагӏвы Хӏасарокъва Бильаль. Уыщымта бзита, Бильаль. Щымта бзи, Анжела. Бильаль, аконференция ззынархаз ауысква запшыз угӏаквымчважвума ауат? Аконференция ауыс, ацӏабырг схӏвапӏта, са сазымпшуата акӏвпӏ сшалашваз. Ауат аконференция ззынархаз агӏвыма бызшваква ракӏвын. Агӏвыма бызшваква са сызларпщылу ауи акӏвпӏ, ауаъа аинститут гӏвыма бызшвала акафедра апны сынхитӏ арыпхьагӏвта. Зынла йсхӏвапӏ, швабыж анадзара хӏагӏата йадыргалтӏ. Швабыж араса ргвы цхӏауата ауыс йшадгылуаз хӏдырбатӏ. Ауаъа йгӏачважватӏ щарда цӏуата гӏвыма бызшвала апхьагаква йрыдынхалуа Вербицкая Мария, ауи амщтахь Кузовлев Владимир. Сара швабыж йсымаджьащахъвадзата, ага ангьльыз бызшва йсъачӏвагӏамызтынгьи, апхьага шӏыцква йдырхӏазыркваз руыс, рунашва саззыргӏвытӏ. Араъа апны швабыж йджьаущушта, швабыж угвы йалазырхӏауата йаъу апхьагаква уыжвгӏанчӏви заман йаквара гӏапста йчпапӏ, йаргьи аконференция ахъата йахъагылаз астандарт шӏыцква йгӏархӏвауа ргӏажвыныхъаква апхьагаква рпны, ужвы йгӏацӏырщтуа апхьагаква рпны йшгӏадрысабапуа. Ауи акӏвын ауи нархарата йамаз. Йаргьи ауат йгӏахӏдырбакваз, йгӏацӏырщткваз, шӏыцта йгӏацӏырщткваз апхьагаква ауат 12-хауа класс йгӏашӏарышвта 11-хауа классдза гӏарыцӏанакӏитӏ. Йзапш апхьагазлакӏгьи, йзапш нархаразлакӏгьи дара ръачӏвагӏагӏвчва рымапӏ, рметодистква рымапӏ. Ауи арыпхьара ауысква бзита цӏолата йыздыруа, апхьартаква рпны 10 сквша пхьадзара йынхакваз, ауи апш уагӏан йхӏыдынхалуаз ажва ахъазла аконференция акӏвзыршуз зымгӏва адызгалыз йгьи йгӏахӏпыралыз йгьи хӏгӏаздасхыз Чернова Ирина. Бильаль, сара йшыздыруала, аинститут апны уара уынхара хъада ацри бызшваква йрыпщлапӏ. Ауи уысла сабап кӏара уызгӏалкӏгӏама аконференция? Щта, швабыж. Рейша йсхӏвапӏ, са щарда цӏичта са гӏвыма бызшвала сызланхауа съачӏвагӏа французпӏ йгьи намыца бызшвапӏ, ауаса ауатла щарда цӏуата сгьынхахуам, сызланхауа цри бызшвапӏ. Ауи хӏатырла ауи апны йызгӏвуз, сыздзыргӏваз зымгӏва йыздскӏылуаз, йшӏасырпшуаз цри бызшва арпхьара уысква шаъаз акӏвын. Ауи хӏатырла швабыж срайхӏвапӏ, значит, апхьагаква йапхъахауа класс, йгӏвбахауа класс, уаъа йапхъахауа гьрылам, йгӏвбахауа класс йгӏашӏарышвта 11-хауа класс араса пшдзата йаныргӏалта, асуратква зигӏвата йчпата, дара апхьагаква рнадзара швабыж йхӏагӏата, анхара квпшыраквала йадгалата, ауатква зымгӏва ануба арасхъан хӏа хӏапхьагаквагьи хӏыбызшвала, цри бызшвала йызлапхьау апхьагаквагьи ауаса пшдзата йнардзата йхӏагӏата йаъазларныс гӏаутахъхитӏ. Ауи са швабыж сайхӏвапсатӏ. Йаргьи срыхӏватӏ, ауи ауысла ачӏвагӏагӏвчваква срынйаныс шстахъу. Йшгӏасархӏвызла, агӏвыра гӏацӏщтырта рфилиал Петербург йаъапӏ цри бызшваква йрыдынхалквауа. Цри бызшва йрыдынхалквауа ачӏвагӏагӏвчва ауаъа акӏвпӏ йъанхауа. Шӏыцрата йызгӏаз ауат Лагъь-Кавказ ауагӏахъаква абызшваквагьи йрыдынхалитӏ ауатла апхьагаква шгӏацӏырщтуа. Йалкӏгӏата Дагъыстан йауата цбызшвакӏла апхьагаква гӏацӏырщтхьатӏ. Ауаъа апны апхьагаква йрыдынхалквауа агвыпква ауат адыркӏылитӏ, йрыцынхитӏ, ауыла йдрайгвалитӏ Петербург, дара гӏайлитӏ, араъа апны ачӏвагӏагӏвчва йрыдынхалитӏ апхьага ушадынхалуаш уахьчӏва. Са йалкӏгӏата ауи акӏвпӏ, хӏа йалкӏгӏата ауи апш, ну, ацӏыхъвагьи хӏазгӏайхуаштӏ абаргвыраква, ауаса хӏа йалкӏгӏата баргвырата йхӏыму апхьагаква рыдынхалра акӏвпӏ. Апхьагаква ужвы азаман йаквыргӏапста йучпара ахъазла ушрыдынхалра шатахъу. Бильаль, ацри бызшвала апхьагаква руыс ангӏахӏрахазара анхарата швинститут апны йакӏвшвыршауагьи угӏаквымчважвума? Йауаштӏ, араъа апны узквчважвуш аъапӏ, йгьи йгьмачӏым. Йшбергьльу апшта, хӏинститут гӏвыра гӏацӏщтырта хъвтаквцӏара хӏымата Россия Федерация арпхьарала аминистерства ареестр хӏалапӏ, аинститут алапӏ. Ауи хӏатырла хӏара хӏахвитпӏ уахьчӏвала йгӏацӏхӏщтуа апхьагаква зымгӏвагьи хабза щата рымата апхьартаква зымгӏва йрыхӏтырныс. Йалкӏгӏата цри бызшва акӏвпӏ хӏызланхауа, цри бызшвала апхьагаква. Ари апш змагӏны ду ауысква рырхъйара уанащту, баргвыра гӏанымшауатагьи йгьгӏаншум, баргвыра кӏара шванйума, швара угӏаквымчважвума швзынйалауа? Йаъапӏ баргвыра, йаъапӏ баргвыра, хӏара йхӏнапӏылам абаргвыраква. Йшбергьльу апшта, ауаса апшква уысква анырдынхалуа асхъан, йара запш уыскӏгьи уыздынхалуагьи, уахьчӏвала хӏкъраль апны, ареспублика ауацӏа акӏвызтынгьи, акъраль ауацӏа акӏвызтынгьи архъвыхра нхартаква щардапӏ. Ауат аннайра асхъан дзачӏвызлакӏгьи йара йнархарала архъвыхраквакӏ йыршитӏ. Апхьагаква руысла йаннайра асхъан азцӏгӏарата йгӏагылуа щардапӏ, ауаса ауат рджьауапква хӏара йахӏтызтӏ хӏва хӏзырзахуш швъа гьхӏауам. Ажва ахъазла, йхвпахауа класс ахӏахъв псынчӏва цӏыпх йгӏацӏцӏыз йхвпахауа класс абаза бызшва. Абаза бызшва. Хӏара уахьчӏва хӏуыс зкву акӏвпӏ архъвыхра нхартаква шырхӏвауа, апхьагӏвчва ари апхьара сквшы ауацӏа зъарагӏв йнадзауа аъара апхьага гӏацӏцӏра атахъыпӏ. Ажва ахъазла, йхвпахауа акласс апны 462-гӏвы. Ауаъа гӏвын апхьагӏвта йнадзуз. Ауаъа апхьага гӏацӏцӏтӏ. Ауаса хӏапхъа ауи йащтагӏайуа асквш, апхьара сквшы апны 10-гӏвыла рыцӏа йщардагӏвхузтын асабиква, йа 20-гӏвыла йщардагӏвхузтын, апхьагаква гьрызхъахуашым. Ауи хӏатырла советква рзаман ауи ауыс швабыж цӏолата йадгылуан. Асквш 1158-гӏан йгӏацӏцӏыз ашвъа акъральыгӏва ачаквыргылара апны йгӏарбан: 3 сквша руацӏа тшамсахуата апхьага гӏацӏцӏуазтын, ауи 160%-ла рыцӏа йайхӏазара атахъын атираж хӏва. Ауаъа апны гвынгӏвырана асабиква уахьчӏва рыцӏа ймачӏгӏвыпӏ, йа рыцӏа йщардагӏвыпӏ, хӏапхъа рыцӏа йщардагӏвхитӏ, а йара ужвы азаман айпш йшымгӏвайсуа рыцӏа йщардагӏвхауамцара. Ауи ахӏатырла апхьагаква сквш йгӏадзапхьадза йангӏацӏымцӏра асхъан 3 сквша, 4 сквша, 5 сквша рапны йангӏацӏцӏра, вот ауи апхьадзара гвынгӏвыразара атахъыпӏ рхӏвитӏ. Ауи закӏы, ауи апш швъа уахьчӏвала йгьхӏымам. Ауи асоветква рзаман йаъакваз ашвъаква нырххтӏ 2010-хуз асквшагӏан. Ареспублика ауи апш швъа алырхра атахъыпӏ уахьчӏвала. Хӏара йхӏчпитӏ хӏва ауи хӏа хӏгьахвитым. Апхьага, ажва ахъазла, йара йхвбахауа класс абызшва зунашва схӏваз, ауи акъраль алпӏлищтара йагьгӏацӏымцӏсызтӏ асквш 2010-дза. Ауи асхъан йгӏацӏхӏщтӏ, атиражгьи гьгвымхамызтӏ. Ауаса уищтара 10 сквша цӏытӏ йхӏызгӏацӏымщтуата. Йшпакӏву ахча йгӏауырщтуа, правительство йырзгӏаущтуа ахча 3 миллионкӏ рапта йнадзауа сквшыкӏ апны. Ауи пщ-бызшвакӏ рпны йангӏаурысабапуа мачӏхитӏ йузгӏацӏщтуа. Ауи хӏатырла ауи ахчагьи, ахчапхьадзарагьи йалархӏара атахъыпӏ. Арахьарылагьи апхьага зъара сквшы йанайра атахъу 5 сквшазтын 5 сквшапӏ, 6 сквшазтын 6 сквшапӏ. Акъральыгӏвала Россия Федерацияла йабгата йгӏауахвырквын ауи апш швъа гьаъам уахьчӏвала. Ауи хӏатырла республика ауи уыслагьи йнарахвра атахъыпӏ йазалхта щаквыргылракӏ, унашвакӏ аъазара атахъыпӏ. Щта архъвыхра йгӏайуа, щта архъвыхра йгӏайуа агӏвычӏвгӏвыс ачӏвагӏагӏв хӏа йгӏайгвынгӏвырхӏвауа хӏалагитӏта, ауи шихӏвауа ауи акӏвпӏ, йгӏасгвынгӏвитӏ, арыпхьагӏвгьи йымазара атахъыпӏ, аныла астудентква йшвырхӏазыруа арыпхьагӏвта ауатгьи йрымазара атахъыпӏ, ауаса ашвъа сшвырба йызлалахӏаз. Ауи ашвъа аншвымамзара ахча шгӏашвырсабапыз гьтамамым, мгӏвахъгара амапӏ, йхӏвитӏ. Ауыгьи дзахӏва бери йаныкъвала ашвъаква алыхра атахъыпӏ, ауи бзидздза щардацӏитӏ хӏпахь йщтӏищтара, ауаса ауысгьи гьнардзам уахьчӏвала. Хӏа ауи ацӏыхъва хӏгьтыцӏуашым йнахӏмырдзакӏва, датша амаль гьхӏымам. Ауаса уахьчӏвала ауыс зкву акӏвпӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Бильаль. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын афилология наукаква ркандидат Хӏасарокъва Бильаль. Январь 27 Дарыкъва кыт акультура тдзы апны «Амхӏаджьырква рыщтала» хӏва йызхьзу аргылчӏв шӏыц йапхъахуз агӏарбара акӏвшатӏ. Уагӏахъа рыхъазла йтынхабайу, Тхӏайцӏыхв Бемырза йгӏвыз йбергьльу ароман «Нышв напӏыкӏ» йгӏахъыххаз адрама акӏвпӏ сквш 20-ла щтӏахьла утхъахта абаза театр анхара зладжвыквнацӏаз. Атеатр анхагӏвчва гвып заман бзидздза амщтахьла йыззыгӏахъынхӏвхыз агӏвыра ари азын йшгӏарбахаз хӏсюжет апны швапшы. Аргылчӏв шӏыц агӏарбара ахъазла 10 дакъикъакӏ ахӏа гьгӏанымхахтӏ. Ауагӏапса айспамцара азал йхвиту ачӏвартаква ркӏитӏ, апропсауи лъаныкъвала йцӏыхъвахауа ауысква надырцӏитӏ. Заман дакӏв адзахӏымаз аактерква ргвгӏанагаракви ауат ргвщтӏыхра аъащи гӏахӏырдыртӏ. Ари уахьчӏва сызлахъвмаруаш атурасы, Кӏафас йтурасы стагылазлуштӏ. Чвгьатагьи сгвапхитӏ. Хӏара ари аспектакль швабыжта щарда тшазхӏрыхӏазыртӏ. Йауахӏварыквын, зджьара закӏ гьауам, зджьара йгьхӏзаквымрышвузтӏ, арыла уарад зынгьи, арыла декорацияква, арыла, сидрума, анхагӏвчва, уагӏа щарда йалапӏта, ауи ахъазла щарда тшазхӏрыхӏазыртӏ. Турасы сызлахъвмаруаш уахьчӏвала йшвасхӏвуаш ауи акӏвпӏ. Чвгьата турас гӏальаматпӏ, турас пшдзапӏ, угвгьи йгӏауцӏанакӏуа, йунарыхьуаса йаъапӏта, сидрума, хӏапшрыквын, ауагӏа йабар йапшитӏта, йапшуашта уахьчӏва йгӏайын, йыргвапхушшва акӏвпӏ йшызбауа. Апропса ахъартӏра апхъала йгӏайззаз апшыгӏвчва драйхӏвахӏвтӏ Абаза къральыгӏва драматеатр аунашвачпагӏв Квырш Марина. Ауи лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ аргылчӏв гӏвхъвыкӏла йшалазлуш, йапхъахауа хъвы амщтахьла антракт шырчпуш. Амза квачвтӏ. Ауагӏа джьащахъвара ду азрымата йыззпшуаз аргылчӏв гӏарбара джвыквылтӏ. Аба, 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 аба. Сартмакъ абух. Сартмакъ. Самакв. Самаква. Швара сара сацкӏыс рыцӏа швгвыбзыгъата швгӏацӏцӏтӏ. Сара спсадгьыл кӏасрышвын сгӏаджвыквылтӏ. Швара спсадгьыл анышв швыцгӏашвкӏтӏ. Амхӏаджьырква рыщтала хӏва сквш 20 рымщтахьла Абаза къральыгӏва драматеатр йадырхӏазырыз аргылчӏв йарежиссерхаз Агача Эльдар йакӏвпӏ. Агача Эльдар дыздынхалта йадыргалуа спектакльква йанакӏвызлакӏгьи шӏыцракӏ алапӏ. Агӏвыра гӏамтата йгӏанарбауа, магӏныта йгӏацӏанакӏуа апшгӏвы абгата йзынанардзитӏ йапшым амакъымква, аргылчӏв рахӏа йджьащахъвата йызчпауа азал ауацӏа йгӏаныршахауа алашара, йгӏарысабапхауа апкъыгӏваква, агӏахъвмарыгӏвчва йрышву ачгӏвычаква. «Нышвнапӏыкӏ» ароман абазаква хӏыуа йампхьаз дгьаъамзапӏ. Ауи йгьахъазгӏвырам, абаза уагӏахъа рылахь йатурыхпӏ. Уахьчӏва «Амхӏаджьырква рыщтала» хӏзрительква, забаза турых бзи збауа, зыбызшва бзи збауа, зхабзаква нкъвызгауа аунагӏва зымгӏвагьи йырдыруазапӏ ари ароман «Нышвнапӏыкӏ» хӏва Ацӏыхв Бемырза йчӏвы. Йгӏазквчважвауа хӏара хӏуагӏахъа гӏазабта йырбаз рыбызшва рхчара ахъазла, рцӏасква рхчара ахъазла, рыдгьылква рхчара ахъазла йызхъысыз, ауат рыцхӏагӏарата йызлысыз, рымгӏва шаъаз йгӏанарбауата уахьчӏва асцена йгӏаквгӏагитӏ. Ауи аргылчӏв хымызкӏ хӏакӏытӏ. Арежиссер Агача Эльдар йгьи артистква, актерква йашӏамсуата йынхатӏ, йгӏарыдахӏвшва йызбитӏ. Уахьчӏва йапшрыквын апшгӏвчваквагьи йырхӏвушзапӏ. Швабыжта угвы йалалитӏ, упсы йалалитӏ атема йанузаргвану, уара ууагӏахъа йангӏарыквчважвауа асхъан йуылаухӏвитӏ, йуылситӏ, йгӏаугвнымгӏвуата йгьаъам. Швабыжта сырзыразпӏ йгӏахъвмаруагьи йзыргылызгьи. Уадыргӏвана йстахъу йсхӏваныс ауи акӏвын. Ари аспектакль хӏыргылра ахъазла швабыжта йгӏахӏцхърагӏатӏ Алашара. Егьзакь Муса Хӏабаль йпа йгьи ауи йыцынхаквауа анхагӏвчваквагьи зымгӏвагьи тшырзынасырхитӏта аразыра расхӏварныс стахъыпӏ. Костюмта йалу зымгӏва, Адекорацияква зымгӏва ауат гӏахӏцхърагӏумца йхӏчпатӏ, ауат йхӏзырчпатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ргылчӏв йалаз актер йпхьадза йтурасы даквра гӏапсдзата акӏвын ари ахъвлапын ауатыкв апны дшгӏахъвмаруаз. Йахьчӏва швабыжта сайгвыргъьатӏ араъа хӏгӏартӏта абаза театр йгӏахӏдырбаз, чвгьадзата йгӏанымшазта йхъвмаритӏ, швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, йхӏгвапхатӏ. Йгӏахъвмарквауагьи угвы йнанардзауата, йаквыргӏапсдзата, швабыжта зымгӏва хӏгвапхадзатӏ. Акӏважва Тамбихан лтурасыла сгӏахъвмаруаштӏ. Лхӏаль зны дмарапӏ, зны дмзыпӏ. Асият бзи дгьылбум. Агӏвара апны йхъаду Къапльан йгьи ауи йпхӏа Асият ртурасквала ари ахъвлапын йгӏахъвмартӏ Къвапсыргьан Зураби Къвныжв Радхи. Радха Асият рыквшта апны гӏазабта йлылдыршаз ангӏалырбуз апшыгӏвчва рылацква рзымкӏуата йчӏвыуан. Йхӏтахъыпӏ уажвы анчӏвиква, асабиква, ацӏайква зымгӏва йырдырныс абазаква хӏтурых шаъаз, ауат баргвырата йызшӏашваз, хӏахьарата йызшӏашваз, щарда йашӏашватӏ ауат, аныла азджьакӏ гӏаржьун, йхъысуан. Йахьчӏва ари ахӏвара апны, нышвнапӏыкӏ апны йампхьа заджвгьи дгьаъамзапӏ. Ауаса йахьчӏвала ачкӏвын-чкӏвынквагьи аъапӏ араъа, ахӏбачваквагьи аъапӏ. Ахъачваква рыла дзырзымкӏуата ауаса йапшитӏ. Ари хӏара хӏбзазара акӏвапӏ, ари хӏара хӏабаза хӏаъаща акӏвапӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ йахьчӏвала ари гӏахъвмарквауа. Йгӏахъвмарквауа ухӏварыквынгьи ужвы уазхъвыцырквын йгьгӏахъвмаруам ауат, ауат йбзазитӏ ауи асхъанла. Хӏуагӏа шгӏабзазаз апшта хӏуагӏа рыцхӏа гӏатйырбаз, йшпасхӏвара, ргвы йгӏатыцӏуата, ргвы йалата, хӏабаза уагӏахъа рхӏахьара, бзазараща, дара йрадгьылква радгьыл йъацаз апны ауи рыцхӏагӏата йырбаз, ауи йшгӏадырбауа, йгӏадырбитӏ хӏва йхӏва йгьауашым, ауи йшалабзазауа, ауи ргвтыхърата йамаз, ауи хӏахьарата йырбаз, ари йчӏваз зымгӏва йгӏаргвынгӏвуата, рпсы йазцауата ауаса йгӏахъвмартӏ. Амхӏаджьырква рыщтала аспектакль йапшыз ргвква мачӏкӏ йалнардзгӏазтынгьи аактерква ргӏахъвмаррала йраздзата йгӏанхатӏ. Зымгӏва йадынхалаз режиссер апны угӏалагата сценарий йалазцӏаз, йхъвмаруаз актерква зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Чвгьата йхӏгвапхатӏ, угвы йнадзауата йаъапӏ, угвы арыпшкӏитӏ. Ари амхӏаджьырква рыщтала зырхӏвауа хӏуагӏа атурых акӏвапӏ. Кавказ Абазашта йтыцӏта, Апсны йтыцӏта, Тырквчӏвыла йцакваз, ауат рбзазаща йшцахыз, ауи зымгӏва уазхъвыцырквын швабыжта угвы йыцӏалитӏ. Хӏуагӏахъа ртурых бзита уабазырдыруа, йапшым алахӏвараквала узырчӏвуа аргылчӏв узласыла кытипхьадза йгӏахъыкӏвшауа йгӏадырбуштӏ. Аджьбакь Анжела, Басанов Али, Къарча-Черкес, ахабарква. Ауыла ари хӏнатрала хӏаргитӏ, ауаса хъвлапны асахӏат 17:45 дакъикъакӏ рпны хӏэфир ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, ахабар бзиква швагымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа пхара 13 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 8 градускӏ. Амш бзи йызлуштӏ. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ, 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа пхара 12 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 9 градускӏ. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ, 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа пхара 12 градускӏ, ацӏх 6 градускӏ йнадзуштӏ. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ, 4 метракӏ йнадзуштӏ.